Om Swastiastu, Om Awighnam Astu, Namo Siddham. Maring puri Indraprastha. Inggih, Ratu Ida Dané sinareng sami, titiang jagi nguningayang parindikan ring Puri Indraprastha sané mangkin. Ida Ibu Déwi Kunti. Inggih, rika wénten Ibu Ida Sang Pandawa ten wénten tios, I Diah Kunti kesengan Ida. Mabaos sareng putra. Né mangkin ipun I Déwi Kunti mangkin mabaos sareng okan-okan Ida Sang Pandawa makasami. Ibu mireng atma nanging. Tuduh cening, cening pianak mémé I Déwa Sang Pandawa makasami. Ibu mirengang tawan-tawan tangis, yatma kadi punika. Atman Ibu Déwi Madri. Atma sané nangis punika ten wénten tios, wantah Ibu Madri kadi punika. Miwah atman Aji Padu. Né mangkin malih pirengang ibu malih siki, tangis atmané punika ten wénten tios wantah ajin ceninga ayat. Sang Panduné punika. Kalebak ring kawan rakan. Atmané makakalih punika kalebok ring kawah kadi punika. Tireng Ibu. Duh ras mrika. Mangkin cening. Nah, ené jani pangidihan Ibu tekén cening-cening ngajak makejang. Nah, kema né jani delokin atma makakalihné punika to cening-cening. Padak tuntang atman aji. Miwah biang. Nah, né jani to kéto cening tundén Ibu kema nelokin atma makakalih tetuntun atman aji kalih biang I Déwané cening.